Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Shout out Idol 7. Shout out. Hindi. Hindi. Nagpa-practice na nga sila, oh. Guys, dito pa lang tayo. Swimming pool. Of my heart, Feliz Navidad. Ha? Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Ito'y kwarta. Pasakalye, dalawa pasakalye. Para ma-prepare. I wanna wish you a Feliz Navidad. Feliz Navidad, Feliz Navidad, Prospero año, felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año, Felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas, I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna Wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Thank you. Shout out, Target 7. Pinawisan ako.